setlo ban y clwb Clecs ar sawl pwnc gan ddechrau gyda pryd dyle plentyn gael ei adael ar ben ei hun yn y tŷ. Pa oed? Pryd mae plentyn yn ddigon cyfrifol i ofalu yn blentyn arall. Yn ddiweddar fe gafodd gweithred iechyd o'i gwaith am adael ei mab 40 oed adre yn gyfrifol am ei frawd bach 2 oed. Os modd gwneud penderfyniad yn ôl oed yn unig. Wel, yma i drafod mae Sian Jones, Gwenno Dafydd a Rebecca Miles. Croeso 2 ohonoch chi. Diolch yn fawr. Gywir, does dim deddf, does dim rheol, felly le chi'ch 2 yn sefyll? Gadach chi ddech chi, Sian? Wel, mae gen i ferch, mae'n 16 oed, a swn i'n gadael hi ar ei ffynnu hun. Mae'n 16 wan, mae'n gofyn os di'n cael aros ar ei ffynnu hun, a falle swn i'n mynd allan am ryw awr neu 2, ond i fi yn bersonol, swn i'n meddwl bod yn ormod o gyfrifoldeb bydd hi fod ar ei ffynnu hun. Nid bod hi ddim yn ymddiried yn ddihe, ond so well gyda hi bod hi'n aros yn enwedig dros nos gyda rhywun, neu os di'n aros gyda ffrind, bod rhieni y person yna efo hi hefyd. Dwi ddim yn fodlon eto i adael hi fod ar ei ffynnu hunan, a mae'n 16. Dwi'n mynd siŵr pryd fyddai yn barod, ond yn raddol. Mae'n ddigon hen i briodi, Gwenno. Wedi, dyna beth sydd yn rhyfeddol, dwi'n meddwl, oedd un plentyn sydd gyda fi hefyd, a pan oedd hi'n 16, o'n i'n teimlo'r un peth, ond mae'n amser yn dod pan mae rai chi adael fynd. Ac fy mam, er enghraifft, oedd hi'n yr hynna o 7 o blant, ac oedd hi'n edrych ar ôl y 7 pan oedd hi'n 16, ac yn gyfrifol amdani nhw, ac yn edrych ar ei holau nhw, ac yn gwneud pob math o bethau ar ei rhan nhw. Nawr, dwi'n meddwl bod rhywun yn dod fyny at yr her mewn gwirionedd, os ydych chi'n trio cael nhw i fod yn fwy cyfrifol a bod ar eu pennau hunain, a rhoi ti ddim bach mwy o ryddid iddyn nhw, maen nhw yn ymateb yn bositif. Ond mae'n anodd iawn wneud y penderfyniad yna, achos mae yn dibynnu ar yr amgylchiadau. Os ydych chi'n byw ar stryd brysur er enghraifft, falle os ydych chi'n fwy cyndyn i adael iddyn nhw fod yn ar eu pennau hunain, mae'n dibynnu ar y person, y plentyn, ac mae'n dibynnu ar pob math o bethau. Rebecca, lle ydych chi'n sefyll? Wel, yn wahanol i chi'ch dwy, sy'n plant gyda fi, sefyllfa'n wahanol, fydden ni'n gyndyn iawn i adael i blentyn. Mae rhaid fi ddweud, yn cytuno gyda Sian, ar ei ben ei hunan, nes bod nhw'n ei 10au hwyr, yn bendant, yn sicr nath fy mam yn hadu, erioed yn gadael ni ar yn pen yn hunain, nid am bod ni ddim yn gyfrifol. Ond ai'r broblem ydy'r term a gadw nhw ebyn ei hunan. Am beth da ni'n sôn? Da ni'n sôn am hanner awr, chwarter awr, awr dros nos? Mae angen preifatrwydd, mae nhw angen bod ar ei ben ei hunain rhywfaint o'r amser. Dwi'n deall hynny, ond mae'n dibynnu, a dwi'n deall dy bwynt di, Gwenno, gyda'r amser mae rhaid i fi gadael iddi hi fynd, ond gyda'r amser ac yn raddol bach, nid jyst gadael nhw. Mae'n 16, mae'n dechrau sylweddoli beth mae eisiau gwneud mewn bywyd, mae yna gyfrifoldebau mawr gyda hi, so yn raddol bach, falle, ond nid yn syth. Yn 17? Bydd 18 oed yn mynd i goleg, a falle bydd ddim erioed wedi bod y ben ei hunan nhw'n gyfrifoldeb. Mae ar ei ffen ei hunan, weithiau, ond mae yna bod, fel ddydys ti, John, mae bod ar ei ffen ei hun a bod ar ei ffen ei hun yn does. Os dyn ni'n mynd allan am gwpl o oriau, mae hwnna'n iawn. Dwi'n teimlo bod hi'n iawn ar ei ffen ei hun am gwpl o oriau, a dyn ni'n byw, mae cymdogion yn agos, a maen nhw'n gofalu amdani. Ond swn i'n deud wrth y cymdogion bod hi'n ar ei ffen ei hun. A mae well y fi bod hi efo ffrind hefyd. Dwi'n meddwl un o'r pethau ydy, er enghraifft pan mae gennych chi blentyn sy'n edrych ar ôl plant eraill. Wel, 40 oed oedd y cyfnod pan o'n i'n teimlo bod fi'n hapus i blentyn ddod i edrych ar ôl mhlentyn i. So dwi'n meddwl mae'r oedran 40, o'n i wastad yn meddwl mai dyna oedd yr oed cyfreithiol bod chi'n gallu gadael plentyn o dan ofal rhywun arall. Dos o ddim oed cyfreithiol mewn ffordd. Fi, Rebecca, oeddech chi'n gwarchod pryd oeddech chi'n... Yn 2 ar 15, o'n i'n gwarchod. Mae'n ochr arall hefyd fi'n credu, falle bod fi'n hen ffasiwn, neu falle ddagwen fy mam yn had yn hen ffasiwn, ond mae'r ochr o feddwl, wel, pam sy'r rhieni eisiau gadael y plentyn ar ôl, na fydden nhw'n rhan o'r weithgaredd. Anamal iawn fydden ni'n cael yn gadael, neu fydde mam gi, tad ci, neu berthynas oedolyn yn dod i ofalu amdano ni. Ond ydych chi'n sôn am mynd allan am y noson, ydych chi'n sôn am fynd i ffwrdd am y penwythnos, ydych chi'n sôn am fynd i ffwrdd am gyfnod. Mae hynna, dwi'n meddwl bod, mae hynna jyst yn ormod. Beth sydd yn hoeni fi ynglyn â'r busnes yma o'r rhain sydd wedi colli gwaith yna? Pwy ddari reportio nhw? Os oes rhywun yn cadw golwg gan nhw, neu be? A gan bod na ddim rheol ta beth, pa mae'r ferch wedi colli gwaith? Achos doedd y plentyn yma ddim ar ben ei hunan yma'n hir gyda'i frawd bach, 2 oed, wedi digwydd mynd allan i'r siop. Felly, mae'n beth llym ofnadwy i'r stad i ddweud wrth i hi mae codi plentyn, dwi'n meddwl. Dwi'n cytuno 100% yma. Dwi am symud mewn i'r achos drist yma ynglyn â Amanda Holden a gollodd i babi. Nid yma tro cyntaf, rhyw deilwaith yn credu mae wedi colli plentyn. Ond yr ymatab i hynny gyd, a pobl sydd yn allan i nabod ti, yn datgen i gyd ymdeimla trwy drydar
yn gyhoeddus ar Twitter. Rebecca, os gael droi at chi yn gyntaf, da chi'n credu yn yr holl cydymdeimlo cyhoeddus yma, lle? Ta'n rhywbeth sydd dylse fod yn breifat? Na, dwi'n hen ffasiwn falle. Dwi'n teimlo ddyle fe fod yn rhywbeth preifat. Dwi ddim yn meddwl bod unrhyw un o'r negeseuon yn ddidwyll, oherwydd yn aml dyw'r enwogion ma ddim yn nabod ei gilydd. Rhywbeth iddyn nhw dynnu sylw at unrhyw hunain yw yn y marn ni, mae'n gwbl arwynebol. Dwi'n cytuno 100%. Mae galer yn rhywbeth preifat iawn. A dwi'n meddwl mae colled, fel colled plentyn, y golled fwyaf allwch chi gael. Ac fyswn i ddim eisiau i rywun fod yn datgan eu cydymdeimlad i fi yn gyhoeddus. Mae hwnna'n rhywbeth byddwch chi'n dweud, wyneb wrth wyneb. Nid hyd yn oed trwy text, os fyswn i'n derbyn neges tebyg i hynna. Fydde well gyna i gael y sgwrs wyneb yn wyneb gyda'r person. Felly chi'n erbyn cardia felly te? Dwi ddim yn meddwl bod... Mae text... Dim trydar, bendant ddim trydar. Falle text. Yn yr oes sydd ohoni nawr, mae'r Facebook, mae'r Twitter, dyna beth sy'n digwydd. Mae yna gymaint o bethau cas yn cael ei weid ar Facebook a bethau fel yna. Falle, mae'n rhywun eitha enwog. Mae pobl... Falle bod e'n deimlad braf iddi hi bod cymaint o bobl yn cydymdeimlo â hi. Dwi'n credu, fydda chi'n neud yn fanna, ydy mae'n iawn. I rywun sydd ddim yn ei adnabod si, does a ddim problem o gwbl. Beth sydd wedi troi'n chydig fatha? Na pobl enwog ydi hei. Sy isio cael ei gweld yn cydymdeimlo efo. Dwi ddim yn ddidwyll. Dwi ddim yn ddidwyll. Wel, ydyn Ie, yn union. Cadw fe'n breifat. Ie, hyd yn oed e-bost yn well. Ydy, chymod bod ar drydar neu gweplyfr. Ie. Mae'n anodd credu bod Amanda Holden ei partner falle wedi darllen neu cymryd unrhyw sylw o'r negeseuon yma i thynnu galar. Ond yn gyffredinol, falle, dyma'r oes sydd ohoni, falle mae pobl yn anfon negeseuon fel hyn. Chymod, mae'n digwydd yn dydy, a mae rhaid ni feddwl am bob math o negeseu. Mae'n digwydd. Mae'n, ond dwi'n meddwl os mynd nôl i gyrru cerdyn, wel ar un amser, yr rheina'n cael ei cysidro'n ampersonol, achos oedden nhw ddim y person i hunan yn dod ar neges. Ond dwi'n meddwl beth sydd wedi digwydd dros y blynyddoedd ola, dyn ni ddim yn gymunedau clos ddim mwy. Dyn ni wedi gorfod creu cymunedau newydd o amser chwyldro diwydiannol. Dyn ni wedi creu strwythur o'n hamgylch ni sydd yn wahanol i'r amser sydd gennym ni. A dyma'r bywyd dyn ni'n byw yn y fe dyddiau yma. I geneiliad, chwyldro diwydiannol hefyd ath ar gwely dwbl mewn mae'n debyg, achos dim lle i gael i bawb i gysgu mewn gwely a ben i hunan. Lle chi'n sefyll y gysgu ar wahân? Dwi'n berffaith hapus. Dwi'n rhaid cysgu ar wahân. Lot o amser a pwrnones dwi'n cael noswaith dda o gwsg. A dwi'n cytuno, mae'n dda i'r briodas weithio hefyd. Pam lai? Pam lai? Ie, a gorau po fwyaf y pellter am y Ar wahân. Ni dawen. Na, dwi'n ddedwydd iawn yn rati cynamol. Am reswm yn gwahanol. Diolch yn fawr i'r dair ohonoch chi, dy beth. Diolch yn fawr iawn. Ie, yn sicr. A cofiwch wedi...